ЧГС Казахстан облысы Үжар ауданы Андрей Каулы. Міне, жылқы жоқ мүн. Кіркет жылқын бойынын асыр. Үстіндегі адам вообще қарнасында жатыр. Міне, сұмдық мүн. Йомай, йомай. Бәлім бәй метр қар. Өгізді ят басып кетті, өгізді ят. Үстіндегі адамы жоқ астын. Үстіндегі адамы жоқ астын. Йомай, йомай. Вчера ночью только дождались помощи ребят со встречи. Пробились, можно сказать, и вот буквально они все рядом. Просто страшная метель была. И мы вот так вот заночевали. Все, уже бензин на исходе окончательно. Сейчас ребята побежали. Ждем. 9 утра. Ждем погоды.